Kasi The Evergreen Flower School gi Yangkhairak suba Teachers Day ga mari lainana sakcha gadoriba opening song asi nungsijaraba school asigi Manipur gi oja oibiramba ming oina panjarabada Sri Asem Ibothoi singna ibirambani amasung isai asibu thawai hapiba sairangbana school asigi oja oibiramba taibang pal asibu thadoktuna chakhraba aikhoigi nungsijaraba oja ming oina pallabada Sri Fulailapam Gokul Chandra Sarama Pangtok Chariba Teachers Day gi thoram asida pangjadraba nacha singna akhoina sakchabada pangal thona habiriba amadi takpi tambiriba aikhoigi nungsi jaraba oja mingoina panjarabada ningombam Amarjit Singh lobirasi aikhoigi saihau isai Tumpatawali